may dako yan na hayo pakiana. Ano iton karyogingon na Bisaya iton hawaray nga hinuhusayan mo? Ikaw. Kaan. Mahusay. I-translate ya Bisaya hinuhusayan mo. Hinuhusayan. Anang ay isa na yun. Mara ba ayon sa niyo. Ay, ako. Gi ka lang. Gi ayo ah. Hinuhusayan. Ako na nang lain. Tatagang ko hirahin 20 segundos para makatigo kung ano translation iton hawaray Bisaya nga iton translation hit Bisaya hinuhusayan mo hawaray. Kana bang magkalisuda isulti. Uy, nana sa Hong Kong. Ganun, tisa. 5 seconds. Tisa. Ganun. Sayang. Agoy. Nana sa Hong Kong din ako masulti. Sayang klo. Klo. Oh, Klo. Saya nagtitikang hin. G. G? Nagtikang nga G. Kung ha Bisaya nga sentence. Kung Giayo. hawaray- Ay. Di ayo. 10 seconds. Ayo. Ayohon. Ayun. 10 seconds. Ayun, bitaw. Dira siya. Ano, heret? Heret Okay. o beret? Hirit. Heret. Oh. So, next question. Waray harap pagkatigo, mga kalingaw, sa nga tugot at ikaduha nga pakiana. Ang atong pakiana, ano iton Bisaya, hawaray, hiton, nag-iinano ka? Nagunsa ko! So, 1-0. Next na sira. So,